Welcome kakabsat. Welcome magsipod ta baro nga quarter, baro nga lesson iti adalen tayo itatang rabi kakabsat. Welcome magsipod tagtultuloy nga us-usaren na tayo ni Apo Diyos. Iti misyon tayo nga tumulong tapno iti panggep kakabsat iti iglesia ni Apo Diyos ket isukuma iti sibibiyag. Gapu iti eskwela sa Batina. Adda digiti ibagbaga tayo nga part iti panag-worship tayo iti aldaw panaginana. Umuna digiti ko na tayo nga the church at study. Isukabsat iti Sabbath school. Mikadwa digiti church at worship. Ket iti mikatlo ti malam the church at forum. Ket agyaman tayo agsipod ta kadaytoy nga quarter. Iti insagana kakabsat iti general conference iti Sabbath school department. Ket maipanggep iti maysa nga libro iti daan atulag. Iti adalen tayo kabsat ket Exodo. It is the book about Exodus. Ket pa-check nga daytoy nga libro ket napunno kakabsat iti adal nga isu iti mangited kada tayo iti dayjay ragsak tayo nga makirelasyon ken ni Apo Dios agsipud ta daytoy nga libro ket naisurat anapnuan iti aramid iti parabor ni Apo Dios. This book is filled with the work of God nga ipakita na dayjay parabor na His grace. So nga welcome kakabsat. Ket sakbay tayo nga agpatuloy adda iti kayat ko nga saludsudan. Umuna, nag-subscribe kay kadin. Ket no saan pa'y pang-asiyo, ag-subscribe kayo kakabsat. Mikadua, inikan na kay kadin ni Apo Diyos dahil dadagsen, a burden, a commitment, nga makishare kakabsat iti trabaho na. Babaen matlaeng iti panangishare tayo, daytoy nga programa tayo kadagiti gagayam tayo. Ket gapu kadayjay nga commitment tayo. Isubli kuma ni Apo Diyos iti adupay nga bendisyon nga agpaay kada tayo. Agrugay tayo nga ruden iti klase tayo kakabsat. Ket iti panangrugi tayo dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos sika iti Diyos ni Abraham, ni Isaac, ken ni Jacob. Sika iti Diyos iti Israel. Dawaten mi ama nga iti panangrugi mi a panangadal iti maysa nga libro iti napateg nga saom. Ikan na kami ama iti sirib nga gapuken ka. Tapno digitoy nga ingkam adalen. May aplikar mi isuda iti panagbiag mi tinaldaw-aldaw. Tapno o Diyos dayjay panagpamati mi ket saan ko mao Diyos nga kumapsot no diket di rumangay a rumangay ket iti panagserbi mi ken ka napnuan ko mao Diyos iti ragsak. Bendisyonam daytoy a klase mi. Bendisyonam digiti amin a kakabsat nga kaduami nga agadal iti napateg nga saom itata. Itinagan na po mesos dawaten mi digitoy. Amen. Iti libro ni Moses kakabsat. Iti libro a Exodus. Isu iti mikadua a libro iti Biblia. Dagiti imuna nga 5 nga libro. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Digiti libro kakabsat nga insurat ni Moses. Some scholars believe nga dayjay libro ni Job ket ni Moses metlaeng iti author.
Ket addampay kakabsat digiti adu nga paset iti libro iti di Salmo nga digijay ket isumot laeng iti insurat ni Moses. Ni Moses kakabsat ket inusar ni Apo Dios. Tapno daytoy nga adalen tayo itata. Maited kada tayo kakabsat dayjay dakkel nga inanama iti pannakaisalakan babaen iti parabor. Ti saludsod sakbay tayo nga unugen kakabsat daytoy 3 a bulan, July, August, and September. Ta daytoy ti 3rd quarter. Anya iti ekspektasyon tayo, iti panagadal tayo, iti daytoy lesson tayo maipanggep iti Exodus. No siya kakabsat, I would give you 3 great expectations. Number 1, I expect nga dayjay Diyos iti Exodo nga inayat na ken protektaran na iti ilina kadayjay nga pannakaadipen da isumot laeng iti Diyos nga mangayat ken ka mangayat kanya. Mikadwa, dayjay Diyos iti Exodus nga isu iti mapagtalkan. Adamet laeng iti pannakabalin na nga tungpalen na iti anyaman nga inkarina. Kadagiti tattao na, mairaman ka, mairaman na. Mikatlo, daytoy Diyos iti Exodus, kayat na nga maaddaan iti sibibiyag apan nakirelasyon, a living relationship with His people. Sika, ken iti siya, kayat nakabsat nga dati na deket si bibiyag na uneg apan nakirelasyon tayo ken kuana. Ang pay nga adalen tayo iti Exodus. Iti inbaga kakabsat ni Pablo iti umuna a Corinto 10 versikulo 11. Now these things happened to them as an example, but they were written down for our instructions, on whom the end of ages has come. Kuna naisurat dagitoy, saan lang kakabsat nga ti libro ti Exodus? No di naisurat dagiti naisurat. What is written was written tapno mangitedang kakabsat iti adal kada tayo. Kabayatan nga agbibiyag tayo. Kadagiti maudi nga panpanawen daytoy alubong. I pause. Are we not living? Kasdayan baganan ni Pablo at the end of ages. No kitaan tayo kakabsat ti mapaspasamak. In the Middle East, aday tigeran ni Iran ken Israel. Dayto Iran is the modern Persia. Ti Israel is manipod pay idi panawon ni Abraham. Ingana ti panawon ni Isaac nang rangruna ije panawon ni Jacob nga ijay anabukel dayjay nagan nga Israel. Malagipyo kabsat ni Apo Dios mismo iti nangited ken ni Jacob dayjay nagan nga Israel. Tani Isaac ken ni Rebecca iti inted nga nagan dayjay mikadua nga anak da dayjay mikadua asingin Jacob. Tikay na nga sawen, supplanter, kusit. Kunana ni Apo Diyos, idi addada iji bantay. Nga isuda kakabsat ket makigugubal
kini Jacob. Anya nagambong, Jacob. Kunana ni Jehova, manipod itata, saanan nga Jacob itinagan mo, no di Israel. Pinili na ka iti Diyos. Ili na ka iti Diyos. Ket daytoy kakabsat nga napaspasamak iti ili iti Israel idi. Maululit kakabsat nga mapaspasamak itatta. Tirigat na ket dayjay kunatayon nga kimadwa iti US kinadwaan na dayjay basit a nasyon iti Israel nga gugubaten kakabsat iti Iran. Will this be the end? Diti ammo. Daytoy kakabsat, iti ibaga ni Apo Jesus, signs of the time. Wars and rumors of wars. Kagapo kadayjay nga mapaspasamak iti Middle East. Adatay dito'y Pilipinas. Currently, digiti prices ng langruna iti price kakabsat iti gasolina, ken krudo, nagpangato. Kit gaputan nagpangato, all other commodities, their prices will also go up. Nga po Diyos ti makibaet kada tayo kakabsat. Nga po Diyos iti mangbindisyon kada tayo. Dayto lesson tayo, ket nabingay kakabsat iti talo apaset. Umuna, ni Apo Diyos binindisyonan na iti Israel ijay Ehipto. Mikadua, dayjay ang mangisalakan na iyanak. Ket iti mikatlong, dayjay ko na tayo panagbalbaliw, the turning point. Apantay ti lesson tayo kakabsat. Amo tayo nga iti Israel nakastrik iti Ehipto iti panawin ni Jose akas gobernador kakabsat iti Egypt. Amo tayo di istorya nga ni Jacob aday iti 12 anak na. 10 ken ni Leah, 2 ken ni Raquel. Ket ni Jose isuti inaunaan nga anak ni Jacob ken ni Raquel mairaman ni Benjamin. Kinagkagura digiti kakabsat na gaputa isu dayjay inikkan ni Apo Dios iti tagtagainep nga saanda nga maawatan ken saanda nga awaten. They don't understand and they don't accept. Anya dayjay nga tagtagainep ni Jose. Agrukbab dagiti kakabsat na agraman ti amana nga ni Jacob ken kuana. Gaputa inayat ni Jacob ni Jose. Inikan na iti kunatayo nga colored nga coat. Special. Rinanggasan digiti kakabsat na. Imbaglanganan ta, adday iti nakapanunot kit ko, hantay nga patayan, ilako tayo langanan. Inlako da ni Jose, kadigiti traders nga napan di Ehipto. So manipod ijay Egypt as a slave, ni Apo Diyos binindisyonan na ni Jose. Naibalod, he was accused of a sin nga hanang inaramid. Ngem ni Apo Diyos inusar na ni Jose. Nagtagtagainap di ari. 7 nga nalulo, mga baka agar Arab iji igid iti River Nile.
Pagamulangan pito anak kutong abaka, remormet manipod, ijay akarayan. Ijay tagtagainap, dajay ari, inalunon, dagitoy anak kutong abakbaka, dagijay nalulukmag abakbaka. Ngem sa anda, ang nagbalbaliw, nakutong da plata. The dream bothered the Pharaoh. Kit ni Apo Diyos inusar na ni Jose. Inlawlawag ni Jose. Nga ni mismo ni Apo Diyos iti nangited iti ari dayjay nga vision na. Gapu ka dayjay nga interpretasyon na the king made Joseph as the second highest ijay Egypt to implement dayjay nga interpretation iti tagtagainap na. Pito nga tawen nakadado iti apit. Iti naramid ni Jose. Nagaramid ti adu nga dayjay ko na tayo nga sarusar. That was the old term. Itata barn dagdalakal. Numapang kay Isabela kabsat, iti problema iti farmers. Dayjay pa nagpamaga to dry, dayjay nga naapit da. Anya pa mayan tayo no, dayjay simple lang kapsat. Di dryer, kabil tayo iti kalsada. Bueno, sa dino man, bambantay tayo no may nga todo. Ngam ijay, adda dayjay dadakkel kakabsat. Nga dayjay kuna tayo nga drying machine da ikabil dayjay kapapit na basa nga irik. Into normal, it is dry. Mabalinin nga ilay idulin, mabalinin nga kiskisen tapno da bagas. Amo tayo di istorya. Idi imayen iti bisin na iraman ije Kanaan. Adadjay ni Jacob. Adadjay dagiti anak na. Adadjay iti pamilya na. Amo tayo di istorya. Nga napanday ije Ehipto. Ijay iti nangibagaan ni Jose. Dayjay panggep ni Apo Diyos kenkwana. So part 1 is, God blessed Israel in Egypt. Umuno na, inyon una na ni Jose. Mismo nga ni Jose kuna na, tangkayon nga agdanag kuna na. Tani Apo Diyos mismo iti nangibaon, nangiturong kanyak ditoy, tapno agbiag tayo. Hanggang di kakapsat nga no, there are parts of life nga di tayo nga maawatan. Nga aglasat tayo iti problema. Arig na. We are passing through a long tunnel so dark nga hantayo nga makita iti lawag. Arig na, lumasap tayo tinadawel a bagyo. Nga awan kakabsat, iti nalinak nga agsapa. Arig na itirik na tayo agpanes, agarubos dagiti lua. Ngimlaglagi penyo, God is in control. Dahil kanta nga kayat ko ken kay kayat ko nga kantaan, His eye is on the sparrow, and I know He cares for me. Dahil panagayat ni Apo Diyos, inturong na kakabsat nga ni Jacob, the whole family went to settle in Egypt. Amo yung number na? 70. 70. Apay nga te, part iti lesson tayo. Actually, this is an overview iti libro, iti Exodus. Umuna, God blessed Israel in Egypt.
ta pinalubusan na nga imadu ket imadu dagiti anak na ije Egypt. Iti panagaduda, imaymet dayjay panagamak, imaymet di panagbuteng, imaymet itigura, dagiti kabusor iti Israel. When God blessed us, no dadto magkakabsat ket saan nga admiration dayjay maala tayo. No di ket di umay dayjay gura dagiti sabsabali. No apay nga iti bagada ket apay nga pirmi langenan iti panang bendisyon kanyam ni Apo Diyos. Laglagi pa, si ka nga anak ni Apo Diyos, kas kadayjay panang bendisyon na iti anak na nga Israel, ijay Ehipto. When God blessed you, umay, met dayjay akas kapadasan ti Israel, nga adu dagijay nga makakita dayjay nga bendisyon. If they will not love God, they will hate you. Dayjay pa nagaduda, nangarami dayjay hari kakabsat iti order. Nga awan iti lalaki nga mayanak. Ket masapul nga iti lalaki mapapatay da. A boy that is born must die. Adda kakabsat dayjay kuna tayo nga midwife mayordoma. God blessed Israel ijay Egypt na apay. Adda dayjay na inaganan iti lesson tayo ni Sepra ken ni Poa. Digitoy kakabsat ket Israelitas da nga mayordoma. They are Hebrew midwives. Ket idi nga naala daw no nanggagda dayjay order dayjay ari. Remember this. These two midwives has the nerve, has the character to go against the order of the king. Tamo na dayjay conviction da. Nga dakas iti mang patay. Handa nga kayat nga isuda ti agbalin nga instrumento kadayjay adakes apanggep dayjay ari. Ni Sepra ken ni Poa kabsat gives us a good lesson. Ngano tumader tayo iti kinapudno ni Apo Diyos kadwa tayo because we are standing by the side of truth, by the side of God. Kita mo tayo nga dayjay ari nangarami din iti sabali pay nadagdag sin pay nga conviction. Number one is God blessed Israel in Egypt. Umuna, imaduda. Actually, dayjay number nga imado, no alain tayo from 70, nagbalindang kakabsat nga 600,000 nga lalaki hanga nairaman ti babae, hanga nairaman ti ubing, idi arimwarda ijay Ehipto. So they grew in number. God bless Israel in Egypt. Tapay, adda digijay na pili nga Hebrew nga babae nga nakapaset iti inner circle nga agserbi iti ari. Gamni Sepra ken ni Poa, they stood on the right. Dayjay ti bagbaga tayo kapsat. Wanted. Men who will not be bought. Men who are true to his conscience as the needle to the pole. Timikan duwa nga paset kapsat. Dadalin tayo.
the deliverer is born. Dahito kat masarakan di istorya iti Exodus chapter 2 verses 1 to 10. At dati may isang ubing. Idi nayanak, pinadas dang inlembang. Idi sandan ama ilembang, gaput adang arud dayjay linteg, gen baga dayjay arian niya, nga digiti mayanak nga lalaki nga Israelites ket mapatapatay da. How could you keep a child? Iti balay, adda iti ubing akadwami. Isu na kabsat ni Eli Rafael. Isu iti maikanem nga apok, anak ni Darwin ken ni Alpha. May isang rabi, adda jay kwartumi ni Eli. Pagamulan timaray kakabsat ni Alpha ni mami na from the other room. Tanangeg na dayjay ikis daytay anak na. Madanagan ni Alpha. Ngimda kaming madanagan tapay. We were talking with baby Eli. He was 4 months old. Ket gaputa maka-interact. He was shouting with joy. Kasi mat ni daytoy ubing. Awang pinagan lang, ibaga tayo tinaganan ni Moses. Idanda nga may lemang, inbaga, dayjay ina, ni Jokobed, mga ramid tayo iti basit nga baluto. Nangalat na kabsat di gajay, kuna tayo nga grass ijay Egypt, di papyrus. Linaga na, inikan na ti waterproofing, inikan na mamin. Amo, digiti Israel, dayjay daily routine, dayjay prinsesa, anak iti ari, iti Egypto. The daily routine is, apan iti river Nile, tagdigos. To them, this is a sacred nga aramid. Amo, dayjay lugar. So nagtungtong, digito'y nga pamilya, inaibanda ni Miriam, ket kuna na ikabil tayo, daytoy nga ading mo, ije nga basket, watch over it. May isang nga bigat, inkabil da. Ke, amom no, adda ije karayan, dayjay danom, salala in-indayunan na, dayjay nga crib, nga inaramid da para kada ito yung ubing. Nakita, dahil nga prinsesa. Naragsakan, tawan ti anak na. Ket inted na dahil nagan nga Mose. Ti kayat na nga sawan ti English, drawn out. Dahil tinangalaan tayo, nangalaan ti Biblia, tinagan na nga Moses. Idi nakita kakabsat ni Miriam, tiragsak na iya nga prinsesa. Napan? Ket kunana, o prinsesa kunana, nukayat mo, adda iti mga yuwan, kadayta nga ubing, ngagpaiken ka. Amo di prinsesa kabsat. Amo di prinsesa that this child was a Hebrew child. Amo di iti prinsesa day jay nga lintag nga naramid ti amana. Amo dayto nga prinsesa nga itipan na kaisalakan laeng dayto nga ubing is to adopt him nga agbalin nga anak na. At that moment, inadapt daytoy a prinsesa. Ket gaputa saan namet nga maaywanan, kay kunana ingkaayaban dayjay ang mga iwan kada itong ubing. So Miriam went to call for her mother. Distorya kabsat, intalek da ito'y a prinsesa,
Daytoy nga baby Moses, the deliverer, kadayjay inana ti Jochebed for 12 years. Remember this. Train up a child in the way he should go, that when he is old, he will not depart from it. Proverbs 22 verse 6. Anyan nga ragsak kakabsat, dayjay nga pamilya. Saandan akasapulan nga ilimang ni Moses. Tapay, she or he was adopted by the princess. Awa mo pagamakam ka. Awa mo pagamakak ka. No amo tayo kakabsat nga datayo ket paset iti pamilya ni Apo Diyos, we have been adopted through Christ. Awang pagamakam. Tapay, babaen ken Kristo, we can draw near to the throne of grace iti amana. Awang pagamakam. Tanuan niya dayjay nga tagikwa. What is the right? Di ka dayjay natural born. Itidaken ka nga adopted a child. After 12 years, inala ti prinsesa ni Moses. And he was trained in the best school in Egypt, in Cairo. In preparation nga isuna iti agbalin asumaruno nga ari iti ito. Anak ti prinsesa. Moses grew to be distinct. Moses grew to be dignified. Ngem adda iti panggep ni Apo Diyos kenkwana. Amo na kadi kakabsat nga iso na Hebreo. 101% nga amo na tapay. Addan itinakam na idi nga alaen ng prinsesa nga mapan idjay palasyo. Was already 12 years old. Amo na. Haanan amalipatan. He will not depart from it. Kunana iti Biblia. Hanan asumina. Ket iti panagpapasyar na. He was already about 40 years old. Ready to become the king of Egypt. The third part of our lesson is the turning point. Dito nga kapadasan na isurat kabsat iti Exodus 2, versikulo 11 hanggang 25. Anya tinakita ni Moses. Nakita ni Moses, dahil panang parparigat dagiti Egyptios kadigijay nga Israelitas. They were ordered to make bricks with a big quota every day. Ket no agkapoy da dagijay a soldado nga Egyptian parigaten da dagitoy nga slaves. One day, ni Moses protected a slave. Ket idi nga napatay na dahil nga soldado nga Egyptian, he fled to Midian. Amuyo kabsat nagpintas ti biyag ni Moses introduction pa lang. I'm carried out already. Iti biyag ni Moses is divided into 3. 40, 40, 40. 120 years ti biyag ni Moses. The first nga 40 isu dayjay adda ni Moses ijay palasyo. He was groomed to be the Pharaoh. He was educated to be the Pharaoh. He was expected to be the Pharaoh.
The next 40 years, at the Median, tapno isuro ni Apo Diyos, no kasano nga isuna usaren ni Apo Diyos. Kaday last of 40 years na, nga panglangidalan na iti Israel, manipod iti Ehipto, ingana di pagbedengan iti Kanaan. Dayjay kakabsat, nga na-train ijay Egypt was educated by God in the wilderness. Dayjay nga nagtugaw kadigiti professors. Itatan addan nga agad-adal in the midst of nature ni Apo Diyos. Isu iti mangisuro kenkwana babaen kadigijay pinarsuana. For 40 years he was prepared for an earthly mission. For another 40 years, God prepared him for a divine mission. No, dumakabsat saan tayo nga maawatan. Iti panangidaldalan ni Apo Diyos, iti panagbiag tayo. No, duma, siguro ni Moses questioned God. Makita na dayjay 40 years na iji Egypt. Itatan adadjay iti aywanan na karkarnero. Makita na dayjay panang command na digijay nga soldado, the number 1 army during that time. And everyone salute him. Itatan iti aywanan na dagiti karkarnero. Mabalin ka di nga Moses questioned God. I believe so. Have you had experience in your life that you try to question God's leading? Adadiji ko na dakabsat, we have nothing to fear for the future except unless we forget how God led us in the past. Nukitaan tay kuma, dayjay panangidaldalan ni Apo Diyos kada tayo tinaglabas. Kitkitaan tayo at datay tata sa kitaan tayo ti masakbayan. Awan pulos kuma, iti pagbungan tayo. Adda ka diti kita pag-asan nyo kapsat. Look at your life. Was there a turning point? Ni Apo Diyos, in His own unlimited knowledge, undetermined purpose, inosar na ni Moses. Agyaman na kinapo Diyos, kapsat. Nayanaka, akamkamang iti Seventh-day Adventist. My parents were faithful. Pinag-eskwela dak, manipod grade 1, inga na idagraduarak, iti college, iti eskwelaan tayo. Nagrugiak ang nagtrabaho, iti kaubasan ni Apo Diyos. After graduation, I was called to teach at Philippine Union College Academy, Jabaisa. I was called to teach at Northern Luzon Academy, Idi Artacho. I will not blame anyone. It was a turning point ngayon lusar ni Apo Diyos. Looking back ko na, Apo apay nga impalubos mo. Nga napanak itirwara. God used another experience. I went to business. Digigagayam ko, they saw me kat kunada, come join us. Then, God allowed me to take the board exam for teachers. By God's grace, I passed. Hindi nakapasaak.
siyak iti maysa nga sapsapulen da idtoy Tarlac. So, idi nag-applyak. My name was already known. Nag-applyak kabsat iti Tarlac Osias Colleges. Ket, it's a long story, but make it short. Ni Apo Diyos, inusarnak ijay. Ni Apo Diyos, ko na tayo nga, inatur na, iti, deje ko na nga leadership skill ko ijay. Kasano? Ti kabsat yung naggraduar kabsat, the old curriculum was AB, History, and Philosophy. Itata, the new curriculum is AB Theology. Sumalang, kung baling nga pastor. Ngem iti amu iti outside world, idi no ag-apply, dati kurso nga AB, History, and Philosophy. Nangalak ka iti law, abogado. Ti amuda, siya nangalak iti kinaabogado nga sa anak nga nag-bar. We don't take exam kinaabogado. So, for all those years, dagiti amin nga subject kakabsat, nga inted da kanya, business law, business psychology, anything about law. Ngagpaay ka digid yung estudyante, isu iti inted da nga loaded kanya. Kagunak apay apo kunak, siya nagapuak nga isursurok iti historical Bible, iti PUC, kanji NLA. Apay nga inkabil na to. Looking back, idi nga ayaban na kun ni Apo Diyos through Pastor Larry Fair to join his forces iti Northern Luzon Mission. Looking back, kasken ni Moses, there was a turning point. There was a turning point. In one discussion, ijay NPUC EXCOM, kunana da Jamaysa, nga executive committee member, kunana, Pastor Eli, kunana, ba't iba yung pag-iisip mo? Iti kunak, agpapada tayo maamin kakabsat. Iti nagdumaan tayo laeng, all of you, ket saan nga inikan ni Apo Diyos ti kapadasan, nga rimwar. While God gave me the experience to work outside, to teach about this subject, to add to my humble knowledge, nga amu ni Apo Diyos, nga intunno usarin na, amang ipangulo iti trabaho na. Dayjay, nga turning point, nga inusar ni Apo Diyos, kasken ni Moses, will be used for His glory. Saan kayo kakabsat? Nga agkitakit, no adda dayjay, kasla agwelta iti panagbiagyo, ngem no ni Apo Diyos iti kadwa tayo akas ken ni Moses. God will use that experience for your own advantage, for His glory. Anya iti inadal tayo? Laglagi pa nyo, introduction pa lang iti libro, kakabsat, iti Exodus. Ni Apo Diyos ay ayatin na, protektaran na, digit anak na. Ni Apo Diyos, adda iti pan nakabalin na, nga tungpalin na iti karina, kadigit anak na. Ket ni Apo Diyos kayat na, nga adda tinadeket nga relasyon, dagiti anak na, kenkwana. Ti panagbiag, iti Israel, idi isisirikda, ijay Ehipto, binindisyonan ni Apo Diyos isuda. Numampay nagrigat da, ni Apo Diyos nang isagana iti mangted ti waya-waya kadakwada. Tapno dayjay nga mangted ti waya-waya. Ket maited laeng iti dayaw ken ni Apo Diyos. Moses have to unlearn dayjay inadal na iti Ehipto. Kasti kunak,
Daytoy ket first part pailaan. Ada ka din ti quarterly yu kakabsat. No awan, pang-asayo, mangala kayo. No adamit kakabsat, iti cellphone nyo. Mabalin nyo met nga i-download iti Sabbath School and the General Conference Sabbath School Department. Diyan, itid na. Awisan kayo. Since this is the first part, let us travel to the book of Exodus. And we will discover that God still protects His people. We will discover that God still is faithful to fulfill His covenant with His people. We will discover that God is a relationship God. Si kaday kayat na, nga madan iti sibibiyag a relasyon kenkwana. Si kaday kayat na, nga tungpalin na iti karina nga agpaiken ka, gapu taiayaten naka, akas ti panagayat na, iti ili na nga Israel. Agyamanak kaday ito yung lesson tayo kakabsat. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon, agkararag tayo. Amami agyaman kami ama, iti panangirugin nga adalin mi dayto libro ti Exodus. Nakita mi iti imam, no kasano iti panang bendisyon mo iti ilim idi o Diyos. No kasano iti panagayat mo iti Israel, patsyen mi nga kasjay met, iti panangayat mo kadakali. Tulungan na kami ama. Agyaman kami, tadda iti insaganam, nga manlubot nga agpaay kada kami, nga ni Apo Mesos, akas ti panangited mo kini Moses, nga nangited iti waya-waya, kadigiti tattaom iti Egypto. Agyaman kami ama, tadigiti kapkapadasan mi ti inaldaw-aldaw, maiturong dalaeng iti panagdayaw ken panagayat ken ka. Tulungam digiti kakabsat. Tulungam mo Diyos iti iglesia nga pakikamkamenganda. Tulungam iti Sabbath School classes da. Iyagmi ti panagdayaw mi ken ka. Bendisyonan na kami o Diyos. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Akas dahi inbagat tatay kapsat. I am so excited. Kadaytoy nga adal tayo, kadaytoy nga quarter. Ito nung may nga lawas, inga nagtultuloy, we will deeply study daytoy libro iti Exodus. Ay ayatan na kayo na Apo Diyos. Ay ayatan na kayo man. Imbag nga rabi tayo, amin.